Чӑваш халӑхӗ мӗн ӗлӗкрен юмана чи вӑйлӑ та чи ҫирӗп йывӑҫ тесе шутланӑ, халӗ те ҫаплах. Ман умра тӑракан юман та хӑйӗн вӑрӑм ӗмӗрӗнче усал ҫил-тӑвӑла сахал мар тӳснӗ, ҫапах та тымарӗсем ҫирӗп пулнӑран ҫӳлтен ҫӳле кармашма вӑй ҫитернӗ. Шӑпах ҫак юманпа танлаштарас килет те манӑн вӑрҫӑ ветеранне 90 урлӑ каҫнӑ Иван Моисеевич Ярандайкина. Вӑл та хӑйӗн пурнӑҫӗнче сахал мар хура-шур курнӑ, вӑрҫӑ нушине, ҫухату асапне чӑтса ирттернӗ, анчах пуҫне усман, ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса тивӗҫлӗ ачасем ӳстернӗ. Шӑпах ҫак кунсенче вӗсен ҫемйи 70 ҫул тултарнӑ. Йывӑҫ ҫирӗплӗхӗ тымарӗнчен килет пулсан ҫемье тӗрекӗ шанчӑклӑ мӑшӑртан. Чӑн та, Етӗрне районӗнчи Мӑн Йӗкӗт ялӗнчи Ярандайкинсем тӗслӗхе лартмалли ҫемье. Надежда Федотовна тыл, Иван Моисеевич вӑрҫӑ ветеранӗ. Шӑп Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн 1947 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнче мӑшӑрланнӑ та ҫамрӑксем. Ачаллах, унтан яшлӑх ҫулӗсенче те чылай нуша курнӑ, хӑйсен ҫемье пурнӑҫне нимрен пуҫланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ялта ӗҫлекенсем пулманран иккӗшӗ те малалла вӗренме каяйман, ҫамрӑклах ӗҫе кӳленнӗ. Вӑхӑт шунӑ, Ярандайкинсем хӑйсем тӑрӑшнипех кӗҫех ҫӗнӗ ҫурт хӑпартса лартнӑ. Иван Моисеевич ылтӑн алӑллӑ ӑста пулнӑ, пур ӗҫе те тума пултарнӑ. Кӗҫех ҫемьере тӑватӑ ача пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫуралнӑ. Шел, вӗсенчен пӗри пепкеллех пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Надежда Федотовнӑпа Иван Моисеевич пӗр кун та килте ларса курман, пӗрехмай колхозра тӑрӑшнӑ, ачисене те мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Ӗҫ тӗлне пӗлекен ҫын пулатех тенӗ. Хӗрӳ ӗҫре вӑхӑт та пӗр сисӗнмесӗрех шунӑ. Акӑ ачисем ӳссе килтен тухса кайнӑ, ҫемьеленнӗ, мӑнукӗсемпе савӑнтарнӑ. Ярантайкинсен ҫемйи вара 70 ҫула ҫитнӗ. Паян пултаруллӑ мӑшӑра саламлама таҫтан та килсе ҫитнӗ. Чи ӑшӑ сӑмахсем, чи илемлӗ чечексем йӑлтах Ярантайкинсене. Тӗрӗссипе каласан шӑпах ҫак кунсенче Надежда Федотовна та 90 ҫул тултарнӑ. Анчах мӑшӑра курсан эпӗ вӗсене 90 ҫултан каҫнӑ ҫынсем тесе шутламарӑм. Ытла та ҫамрӑк, ытла та илемлӗ курӑнаҫҫӗ-ҫке. Надежда Федотовнӑпа Иван Моисеевич чӑн та ҫӳпҫипе хупӑлчи. Вӗсенчен вӗренмелли те темӗн чухлех. Хӑнасене те вӗсем яланах ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ кулӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Хисеплӗрен те хисеплӗ Иван Моисеевич тата Надежда Федотовна. Эсир пурнӑҫ ҫулӗпе утма пуҫлани 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫапла-и? Ҫапла. Ҫапла. Халӑхра мӑшӑрланнӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявлани пархатарлӑ, чыслӑ туй тесе калаҫҫӗ. Эпир те сирӗн ҫемье Ярантайкинсен ҫемйи ҫавнашкел ҫемье тесе шутлатпӑр. Пирӗн Етӗрне районӗнче 50 ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсем сахал. 50 ҫуллисем 25 ҫемье. 60 ҫул пӗрле пурӑнаканнисем 15 ҫемье шучӗ. 70 ҫул пӗрле пурӑнакан ҫемье вара эсир анчах Ярантайкинсен Ҫавнашкал пулса тухрӗ. Ҫапла пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та эпир сире питӗ юрататпӑр эпир сире. Спасибо. Сирпе мухтанатпӑр. Пир пӗтӗм Етӗрне ҫемьесемшӗн эсир ырӑ тӗслӗх пулатӑр, пӗлетӗр-и? Спасибо ыр сӑмахусене. Хисеплӗ Надежда Федотовна, Иван Моисеевич, сире 70 ҫул мӑшӑрланнӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачасемпе, мӑнукӗсемпе тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Спасибо ыр сӑмахусене. Спасибо. Спасибо, спасибо. ЗАГС пайӗн специалисчӗ Наталия Леонтьева хисеплӗ мӑшӑра Етӗрне район администраци пуҫлӑхӗ Андрей Сафронов ҫырса янӑ салам сӑмахӗсене вуласа пачӗ, Хисеп хучӗ парса чысларӗ тата нумай ҫул пурӑнма сунчӗ. Унтан 70 ҫул каялла мӑшӑрланнӑ саманта аса илтерчӗ. Надежда Федотовнӑпа Иван Моисеевич васкамасӑр алӑ пусрӗҫ, шӳтлесе те илчӗҫ, пӗр-пӗрин ҫине пӑхса йӑл кулчӗҫ, хӑйсем вара туй, паллашса кайнӑ самантсене аса илчӗҫ. Ӗлӗк, ӗлӗк ашшӗ-амӑшсене те килӗштерчӗ-ҫке кин тени, кин тени. Я, я. Халь апла мар. Халь пурӑннӑҫемӗн Уля Шупашкарта пурӑнать те, о, алланса пӑрахнӑ вӑл. Пошел арӑмне кӑтартма вара каран илсе килет. Поздно а пин вӑхӑтра апла мар. Пире, пире ҫулӑм пӗрлештерсе вот. Вот атия куҫа килӗшнӗ. Мана та куҫа килӗшнӗ пек, но не так. Тата атия та куҫа килӗштерӗш-ҫке атия апия. Вот ати. Вот. Сирӗн мамӑсене Тата ати апи уна курать те куна, а хӑй мана валтан калать. Вӗреннӗ ҫын пултӑр тет тата. Наша мар. Вӗреннӗ ҫын мар. Прикӗ ҫӗре ҫитсе куртӑм та, лешем итлемест. Вӗсем учитель та, эп сысна пӑхакан пулса. Вот куртнӑ халь. Учитель сысна, а упӑшки сысна пӑхать. Мӗнле вара эп мӗн апла тӑвӑп-ха? Халь эп ише юратнӑ ҫын пулса. Ҫапла. Ҫапла. Каласа. Ярандайкинсене 70 ҫулхи пархатарлӑ туй ячӗпе саламлама Етӗрне районӗн Пӗрҫырлан ялӗн Сӑрьен фольклор ушкӑнӗ те килсе ҫитнӗ. Вӗсем мӑшӑра илемлӗ чӑваш юррисемпе савӑнтарчӗҫ. Кӗҫех пӗр пӳлӗм купӑс сасси, унтан илемлӗ юрӑ илтӗнсе кайрӗ. Надежда Федотовнӑпа Иван Моисеевич артистсем ҫине савӑнса ҫеҫ тинкерчӗҫ. Ҫав вӑхӑтра хӑйсем тӗрлӗ уявсенче ҫӳренине, хӑна юррисене шӑрантарнине аса илчӗҫ. Спасибо. Чӑваш юррисене итлесе ларнӑ май Надежда Федотовнӑпа Иван Моисеевич ҫамрӑкланса кайрӗҫ тейӗн. Кӗҫех Сӑрьен фольклор ушкӑнӗпе пӗрле чӑваш юррине шӑрантарса ячӗҫ. Анчах юрланипе ҫеҫ ҫырлахса лармарӗ 90 ҫул тултарнӑ Надежда Федотовна. Артистсене ташламасӑр кӑларса ямастӑп терӗ. Вара пуринпе те пӗрле тӑрса ташша ячӗ. Ҫапла туллин пурнӑҫпа киленсе пурӑнаҫҫӗ те Ярандайкинсем. Чӑваш юррине итлесе ларнӑ чухне урасем хӑйсемех ташша яраҫҫӗ ҫав. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, паян Ярандайкинсен килӗнче пӗр пӳрт ҫын пуҫтарӑннӑ. Кунта ачисем те, мӑнукӗсем те, кӗҫӗн мӑнукӗсем те пурте пур. Хисеплӗ ашшӗпе амӑшне вара Нина Ивановна хӗрӗ пӑхса пурӑнать. Канмалли кунсенче ытти ачасем те килсе тӑраҫҫӗ. Салам сӑмахӗсем вӗҫленсен пысӑк ҫемье яланхи пекех сӗтел хушшине вырнаҫса ларчӗ, чунтан калаҫма тытӑнчӗ, тӑвансемпе тулли кӗрекере яланах ларма аван. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта килӗшӳ кӑларӑм. Паян вара эпир Ярандайкинсен тулли те туслӑ ҫемйинче. Акӑ ман умра лараҫҫӗ те вӗсем маттурсем, 70 ҫул пӗрле пурӑннӑ Надежда Федотовна тата Иван Моисеевич. Сирӗнпе эпӗ калаҫма питӗ кӑмӑллӑ, сывлӑх сунатӑп, мӗнлерех пурӑнатӑр? Спасибо сӑмахуна. Халь, халь йывӑрне каласассӑн, халь ӗҫлейми пулса ҫитрӗмӗр те халь. Мӗн ҫинчен каламалла? Пахчара ӗҫлесе иртнӗ кун ҫулсенче. Халь тивӗҫлӗ канура. Тивӗҫлӗ канура халь. Нумай ҫул уже. Вот Надежда Федотовна, Иван Моисеевич, сирӗн ачалӑх ҫулӗсем пирки те ыйтса пӗлес килет. Вот мӗнлерех иртнӗ-ши вӗсем? Эсир вӗт-ха вӑрҫӑчченхи ачалӑх сирӗн пулнӑ. Эпир нумай ҫем, пысӑк ҫемье пулса пирӗн. Эпир тӑлӑхӑн тӑлӑхсах мар е апи осраса пире. Пирӗн ҫуралсан апи валтан вилнӗ. Эпир тӑватӑ ача юлнӑ. Кайран апи. Пӑхса ҫитӗнтерсе, кайран килсен та пулса. Ама ҫури амӑшӗпе ӳснӗ. Ама ҫурипе, апи ҫавах питӗ лайӑх хӗрарӑм пулса. Убежать туман. Вот Иван Моисеевич, сирӗн ачалӑх мӗнлерех иртнӗ-ши? Ача чухне мӗн? Эп ача чухне ӗҫе юратса та ҫынпа ятлаҫман эпир. Никам та ятлаҫман. Яланах ӗҫпе пиҫӗхнӗ ҫапла ведь ӗҫленӗ. Пирӗн ялантасан эпир чаплӑ фамилиллӗ ҫынсем темелле, мӗнле калама? Паллӑ ҫапла. Ятлаҫса. Эпир поскисемпе те ятлаҫман. Ятлаҫса ҫӳремен эпир. Вот Иван Моисеевич, атьӑр-ха ҫав вӑрҫӑ ҫулӗсене те аса илер. Пира вӗрентӗр ҫуса, да, икӗ уйӑх эпир пурӑнса икӗ уйӑхран кайран пира Вурнартан илсе карчӗ. Ржев, Калинински облаҫра вӑл Ржев хули. Вот ҫавӑнта илсе карчӗ. Вот. А кайран вара эпир ҫавӑнта пиртан итеҫ мӗнле специальностьне. А эп тата сухал хыракан мастер пулса, я сухал хыра нимӗҫсене те, пурне те. Нимӗҫсем кӗт пултат тукалаттӑмччӗ тата. Пин кунта немецкий урок пулса-ҫке шкулта. Вот, я, эп алпа тата немойпа калаҫни тоже усӑллӑ вӑл. Туса кӑтартап та тутапа та калап. Лешсем сразу мана понимать тӑватчӗҫ. Ҫапла. Ну, кайран пире нимӗҫсем лайӑх укрепиться тутӑла. Халь пин 42 году карантин нимӗҫ укрепиться туса ларнӑскерне выбивать тумала борщ. Вот, снимать. Вот, мана 42 году 31 июлӗнче наступление кармӑр та вара мана августа 17 мана рантурч. Ладно, эпин вилмеллех мар. Вилмеллех мар. 660-й артиллерийский полк формировать турчӗ. Халь 159-й стрелковый дивизине поддержать тума. Вот мана вара первый батарейинчех третий номер. Эп быстро наводить тӑваттӑмччӗ. Яшчик ӳпӗнтерсе хурса та ҫан ҫине тӑрап та хӑй и пӑхап та третье готово деп те лерен командир мӗне команда парать командир орудине. Эп шнурта тытса тӑрап. Вӑл калать, огонь, третий огонь тет те пач туртап та талт сикет оруди. Хытӑ сикет. Какой ачам? Ҫӑвар карма тухки. Ҫӑвар кармасан мӗн хуха ҫӑвар кармала. Виҫӗ раз стрелять турӑм та ҫав нимӗҫсем формировать тунӑ амбразур халь шӑтӑкпа пӑхаҫҫӗ там. Командир полка та унта-ха. Вара ҫанта эп ҫана ликвидировать турӑм. Ман пени усӑллӑ пулч. Иван Моисеевич, эсир вӑрҫӑран 46-мӗшӗнче таврӑннӑ. Вот чылай медаль тивӗҫнӗ эсир, ҫапла-и? Огневой мӗнне ликвидировать тунӑшӑн терӗм за отвагу пачӗчӗ. За боевые заслуги. Раҫҫей туса аркатса ярса Аркатнӑ. Ҫаншӑн за боевые заслуги пачӗҫ мана. Тавтапуҫ, Иван Моисеевич. Ҫапла вара 1946 ҫулта эсир вӑрҫӑран таврӑннӑ. 1947 ҫулта вара эсир мӑшӑрланнӑ, ҫапла ведь-ха? Ҫапла. Вот Надежда Федотовнӑпа тӗл пулнӑ та килӗштернӗ. Ну, Надежда Федотовна, аса илер-ха ҫав вӑхӑтсене. Пӗрре курсах Ҫын тӗттӗм ҫӗрте унта улах илӗк Улахра тӗл Лампӑпа анчах лараҫ вӗт, ҫветпа мар. Кайса та ку ох ытти хӗрсем лараҫ. Ой, тӑрох. Эп каласа кӑтартасшӑн вӗсене вӑрҫӑра мӗнле пулни ҫинчен. Итлесшӗн А ку кайкӑра ларать те тӗттӗм ҫӗрте ҫип пӗтӗрсе ларать ҫике ҫав. Пӗрлешсе каймӑр мӗн та. Хӑйӗнчен ыйтар-ха, Надежда Федотовна, эсир мӗнле астӑватӑр ҫав вӑхӑтсене? Вӑл вӑхӑтра те ман тоже ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кӗт калас килет. Тархасшӑн, тархасшӑн. Эсир тылра пулнӑ вӗт-ха, тылра та ҫӑмӑл пулман сире, ха. Ҫамрӑклах ӗҫлемелле пулса тухрӗ. Пирӗн ачи фельдшер пулса икӗ ялпа Сарлейпа Нагорный теҫҫӗ теперь-ҫке. Фельдшер пулса пурӑнса та апрель уйӑхӗнче вӗренме ячӗҫ ӑна. Вӑрҫӑ тухнӑ ҫул. Кайран вӗренсе килчӗ конце апрель. Первый май, второй май праздник, третий уже ави проход ҫине ӑсатма Ӑна вӑрҫа яраҫ пулнӑ ҫав. Эпир пӗлмен токи. Анчах вӗренсе ик каллах килтен кӑларса яраҫ. Хай пурӑнатпӑр, май, июнь вӑрҫӑ тухса кай. А пинаде вӑрҫа илсе кайнӑ. Ай пурӑнатпӑр, пурӑнатпӑр. Кӗркунне ҫитрӗмӗр. Эпир халь кӗт ҫуллӑраххисем те пур. Пин тата каряхран пулни кайранах явин пилӗк ҫулхи та, виҫ ҫулхи та пур. Виҫ ҫул сентябрь ну, виҫ ҫул тултарчӗ. Кӗре ҫитрӗмӗр, шкула каймалла халь пин, шкула каймалла тесен шкула каймалла. Килте тоже положение япӑх халӗ, а пин ӑҫта кайса кӗме. Эп сентябрь уйӑх шкула кайса пурӑнтӑм та, кайран апи мӗн тӑвать, ӑна сооружение чиксе лартнӑ уж апия. Виҫӗ ҫул тултарнӑ та халӗ Рима. И сооружение. Сан шкула кайма пӑрахас пулать тет мана. Вӗренеймен эсир ҫапла? Вӗрен, килте япӑхшӑн положени. Вот вӗренме вара ҫырмине кайма, сентябрь уйӑх кайсан та кайма пӑрахрӑм эп. Надежда Федотовна, вот мӗнле паллашса кайнине те эсир те пӗр-ик сӑмах калӑр-ха. Ҫавӑнта ҫапла ӗҫлесе пурӑнса ҫав, пӗрлешиччен ҫапла ӗҫлесе пурӑнса. Кайран пӗрлешрӗмӗр ҫапла, шутламан ҫӗртен. Мӗншӗн шутламан ҫӗртен-ха? Килӗштерсе-и пӗрлешрӗр-и е мӗнле пӗрлешрӗр? Паллашса калаҫман, мӗн туман эпӗ. Калаҫман. Ага. Вот ҫапла, ҫапла пӗрлешсе хутӑмӑр та ҫак таранччен пурӑнса кармӑр. Апла сире иксӗре пӗрлештернӗ, тупса панӑ ҫапла-и? Пӗр-пӗрне тупса панӑ. Пӗр пире тупса парса ага. Эсир вот Иван Моисеевичӑн хунямине питӗ кӑмӑла кайнӑ ҫапла-и? Кӑмӑла кайнӑ ҫав ун ашшӗне, кӑмӑла кайнӑ. Ашшӗне Мана курма пырса вӑл ҫав. Эп ларма килнӗ ҫӗре пырса пин пата. Вот ҫавӑнта килӗштернӗ ӗнтӗ. Ага, мана Вот пурнӑҫ ҫулӗ малалла кайнӑ ҫапла вӗт-ха. Сирӗн ҫемьере ачасем те ҫуралнӑ ҫапла-и? Вот ачасене еплерех ӳстертӗр, ӗҫе вӗрентрӗр-и? Ачи халь пӗри пӗчӗклерехех вилсе кайрӗ тата темскер вӑл. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсем пулнӑ ҫапла вӗт-ха. Ӗҫлеме ачисем те ӗлӗк мӗнке хам та ҫамрӑклах ӗҫлеме пуҫласа та ачасене те Юрка та, Нина та ҫиччӗмӗш классене шкула кайнӑ уже хампа пӗрле ҫулма илсе каяттӑмччӗ вӗренме ӗҫлеме пуҫласа. Килте ларман ачасене те. Хӑвӑрпа пӗрлех илсе кайнӑ ӗҫлеме? Пӗрлерех илсе пӗрле. Кайран ҫитӗнерехпе хӑйсене май тата ӗҫ тупрӗҫ. Паян ачасемпе кӑмӑллӑ-и эсир? Сирӗн ачасем кӑна мар, мӑнуксем те, кӗҫӗн мӑнуксем те пур. Кӑмӑллӑ-и? Лайӑх, лайӑх. Ачасем лайӑх. Сыпӑкран сыпӑк ачасем. Юркки та вӑл ӗҫсӗр аптӑраса пӗр кунта ӗҫсӗр аптӑраса ларман. Ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлеҫ. Халь ачисем те хӑшӗ шкула каймалла тата вӗренмелле. Тавтапуҫ, Надежда Федотовна. Атьӑр-ха халь сирӗн ачасемпе те калаҫса илер. Акӑ Нина Ивановна сире аса илчӗҫ ҫапла вӗт-ха. Нина Ивановна сирӗнпе юнашарах сирӗн пичче ҫапла-и ларать Юрий Иванович. Тархасшӑн каласа пар-ха, еплерех ачалӑх иртнӗ сирӗн? Чи ӑшӑ аса илӳ мӗнле пулнӑ сирӗн? Ун чухне халь Халь эп 51-мӗш ҫулхи та-ха. Карен, пӗчӗк чухне мӗнле калас, халь шкула кайнӑ вӑхӑтра, каникул вӑхӑтӗнче пӗр чӑнах та пире апи пӗрле ӗҫлеме илсе ҫӳресе. Малтан халь пӗчӗкрех чухне тавӑрма, мӗн тенӗ, карен ҫулма. Ӗҫлеме вӗрентсе Ати апи пире убежать туман, лайӑх воспитать турӗҫ, спасибо вӗсене. Юрий Иванович, сире те сӑмах парам-ха. Вот эсир атте-аннене мӗншӗн тав тунӑ пулӑттӑр паян? Мӗн каласшӑн пулсан, пире пӗчӗклех ӗҫе хӑнӑхтарса ҫапкаланса ҫӳреме вӑхӑт пулман. Вот ҫавӑншӑн эп ӑна тав тӑвас килчӗ Эп пӑхма юратса, вӗсем мӗнле тунине ман таталах тӑвас килсе вот вот вӗренсе пырса, вот ати вӑл каскалама маҫтӑртарах. Пуртӑпа, савапа пӗчӗкпа ӗҫлет, вӑл лайӑх плотник ӗҫне пӗлет. Апи вӑл килти ӗҫсене вӑл вот мана хӗрача арҫын ача тесе пӑхса тӑман, пӗчӗклех ине суса курса, вутӑ хутса курса, ӗҫлесе курса веҫех килте пӗтӗм ӗҫнех туса курса. Тата пуҫҫӑн сане ҫавӑншӑн. Тавтапуҫ чӑннипех те. Сӗтел хушшинче тата ҫак ҫемьене килнӗ ҫын пур. Вӑл Светлана Ивановна кинӗ, ҫапла вӗт-ха. Вот миҫемӗш ҫулта эсир килнӗ ҫак ҫемьене? Вот мӗнле сире кӗтсе илчӗ Надежда Федотовна, Иван Моисеевич? Мӗнле пурӑнса кайрӗ ҫак ҫемьере? Каласа пар-ха, аса илер-ха. Кӗтсе илчӗҫ лайӑх мана вӗсем. Хӑйӗн, хӑйсен хӗрачи пекех, хӑйсен ачи пекех мана усраса вӗсем. Нихҫан та уна тумастӑн, куна тумастӑн тесе каламан. Мана юратса вӗсем. Ну, паянхи кунччен те мана юратаҫҫӗ вӗсем. Спасибо мана ҫапла лайӑх кин тесе каланӑшӑн. Лайӑх, лайӑх, лайӑх киней. Надежда Федотовнӑпа Иван Моисеевич эсир виҫӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун вара сирӗн мӑнуксем те, кӗҫӗн мӑнуксем те темӗн чухлех. Ҫакна калас килет манӑн. Акӑ сирӗн мӑнук Галина ларать. Унӑн вара ик енче ывӑлӗпе хӗрӗ ӑнланнӑ тӑрӑх ҫапла вӗт-ха. Галина тархасшӑн, вот каласа пар-ха хӑвӑрӑн асаттепе асанне пирки. Мӗнле сирӗн кунта вӑхӑтсем, ачалӑх кунӗсем кунтах иртни, килсех ҫӳрени? Эпир пӗчӗк чухне кашни канмалли кун асанне кукӑль пӗҫеретчӗ. Эп ӑна лайӑх астӑватӑп. Кӑмакара какай шурпи, шаркух, пӑтӑ тата вӗретнӗ сӗт яланах лартатчӗҫ вӗт. Пире те аннепе атте ват ҫынсене чыслама, хисеплеме вӗрентсе. Хамӑр та хамӑр ачасене те ҫапла вӗрентесшӗн, ҫапла лайӑх ҫынсем пулччӑр тесе шутлатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Ну вот, Надежда Федотовна, Иван Моисеевич, вот мӗншӗн паян эсир пӗр-пӗрне тав тунӑ пулӑттӑр, мӗншӗн? О, пуҫӗнчен мӗн каламалла? Лайӑх. 70 ҫул пӗрле. Лайӑх темелле-и пӗр сӑмах? Ҫитара ҫитерес. Шу, мӗн тата? Все, самое главное. Тата самый главный. А то тепӗр хӗрарӑм пӑхмасть. Пӑхмасть. Упӑшкине пӑхмасть. Пӑхнӑ вӑл сире. Тата, тата. Ха, пӑхаҫ. Ага. Эсир мӗншӗн тав тунӑ пултӑр, Надежда? Хистесе пӗр-пӗрне кил итлени ҫав пурӑнса кармӑр пуль. Пӗр-пӗрне итлени ҫапла вӗт-ха. Тепӗр чухне концерта пулса иртерсе ямалла тата вӑл. Ну, мӗнех, тавтапуҫ сире, Надежда Федотовна, Иван Моисеевич. Сирӗнпе тӗл пулса калаҫма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Малашне те сире сывлӑх сунас килет, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулӑр, пире тата савӑнтарӑр. Спасибо сире, тавтапуҫ. Эсир хусамӑрта пирӗшкапа нумай пурӑнӑр. Лайӑх пурӑнма пултӑр. Тавтапуҫ, лайӑх сӑмахсем Спасибо сире хай. Тавтапуҫ. Спасибо. Паян ватӑ юманӑн йӗкелӗсенчен ешӗл хунавсем шӑта-шӑта тухнӑ. Йӗри-тавра йывӑҫ, пӗр сӑмахпа, ҫемье вӑрманӗ кашласа ларать. Ватӑ юман вара ҫамрӑккисем ҫине ытарлӑ тинкерет, ӑс парать, хӑй пекех вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма, ырӑ та сулмаклӑ ҫулпа утма пиллет. Тем тесен те Иван Моисеевич Ярандайкинӑн ҫутӑ ӗмӗчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫех. Ма тесен ашшӗ-амӑш пилӗ Турӑ пилӗпе пӗр тан. Эпӗ вара ват юман умӗнче пуҫӑма таятӑп та сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен пурнӑҫра чи хакли килӗшши, унпа пурӑнар.